Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Al-Fatih Bird Farm, peternak kutut warna. Kali ini kita akan memanen burung perkutut putih. Nah, sedikit tips ketika kita memanen anakan burung perkutut atau mengambil anakan burung perkutut dari induknya. Oke, mari kita ikuti. Nah, jadi ketika kita memanen burung perkutut anakannya yang mau kita jual atau kita indukkan sendiri, nah itu trik khususnya adalah supaya burung ini sehat atau katakanlah kuat, maka ketika memanen pertama itu harus kita kasih vitamin. Supaya apa? Supaya daya tahan tubuhnya kuat, terutama ketika musim hujan gini. Jadi kita kasih beberapa tetes saja, karena kalau tidak kita kasih maka rentan ketika musim hujan, ketika hujan beberapa hari rentan tidak kuat. Makanya harus kita kasih vitamin terlebih dahulu. Ini burung perkutut putih, bisa dilihat ini. Nah, matanya merah ya. Ini bisa dilihat, kelihatan enggak? Dari sini, ini matanya merah. Tapi kalau kena cahaya tembus, kalau ini kalau di kena cahaya matahari tembus matanya, ada cahayanya tembus. Ini kita masukkan ke penangkaran. Nah, ini teman-teman, ini tempat pembesaran anakan. Kenapa kok ini belum jelas? Sebenarnya ketika kita mengambil dari indukannya ini udah siap dijual ya teman-teman. Hanya saja ini sengaja saya besarkan terlebih dahulu karena dapat pesanan dari teman, dia ingin ikut beternak, pesan satu kandang. Jadi ini saya besarkan dulu persiapan untuk dijual ke teman saya yang pesan satu kandang itu. Satu kandang isi 20 pasang. Nah, sekarang pasangannya tadi silver karena tadi karena burungnya itu indukannya adalah silver dan putih, nah keluar anakan silver dan putih. Nah, untuk teman-teman, pasangannya putih itu bagus sekali dijadikan indukan. Karena apa? Yang pasangannya putih tadi, ini yang burung silver ini jalur putih teman, jalur albino. Jadi ketika ini dijadikan induk, dijodohkan dengan silver pun ini akan bisa keluar putih albino. Nah, ini jalur yang karena anakan dari indukan silver putih dan pasangan dari putih. Ini silver namanya. Ini perkutut silver. Ini kita panen. Ini akan kita jadikan induk. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini di tempat besaran ini teman-teman, ini ada warna putih, tadi satu tadi, yang 4 kemarin sudah diambil temen karena dia pesan perkutut putih. Nah, terus yang lain ada warna krem, ada warna hitam lokal, perkutut lokal warna hitam, ada hitam bangkok, ini yang besar ini bangkok, terus ada warna silver, dan ada muka Majapahit juga.
kurang lebih itu teman-teman, semoga bermanfaat. Sekian dari saya, salam lestari, salam observasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa. Terkutut warna silver, kita panen, kita masukkan ke kandang pembesaran juga. Nomor 267, ini gelangnya nomor 267. Bismillah, semoga berkah, sehat selalu.